Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. USA-p præsidenteriligassaata Donald Trumpip Kalaallit Nunaanni sakkulersortoqarsinnaaneranik marlunngormat siuliani oqariartornera aalassaatigineqaqaaq. Kalaallit Nunaannulli sakkulersornissaq siunertaanngitsoq USA-mi præsidentip tullersortissaata J.D. Vancep sapaatiummat oqaatigaa. Tamannalu Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinermini erseqqissaatigalugu. Sakkulersortoqarsinnaaneranik oqariartortoqarnera aalassatsitsisut annerpaartarigunarpaat sapaatip akunnerata siuliani. Ippassarli Amerikkarmiut vicepræsidentissaata ersarissaavigaa sakkulersornissaq Kalaallit Nunaannut siunertarinagu. Taamatut paasisariaqartumik oqariartortoqarluni. Massakkumut ilisimasagut aammalu qanilliartuinnartumik paasisariaqagarput tassaarpasippoq sillimaniarnikkut annertusisamik iliuuseqartariaqarnermik Amerikkarmiut oqariartuutaat isigissagigut, tassa Issittumi sillimaniarnitta annertusaaffigineqarsinnaanissaanut. Uiverata nunatta massakkut inissisimaffia atorluarsinnaassallugu inissisimasariaqarpugut, isumattusaartariaqarpugut. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep aamma oqaatigaa inuiattullu ataatsimoornissaq aatsaat taama pingaartigilersoq ilanngullugu oqaatigalugu. Taamaammallu tallimanngormat Naalakkersuisut partiit siulittaasuinik aggersaasimavugut aammalu aqagu partiit siulittaasui aggersaqqissimallugit ataatsimoorfissanik ujartuinissaq pingaartikkatsigu isummallu aamma katersornissaat pingaartillugu. Partiit qalipaatai uani Naalakkersuisunut pingaarnerunngillat ataatsimoorfissarli inuiannut tamanut toqqammavilerneqarsinnaasoq pingaarnerpaarpaajulluni. Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinera tamakkiisoq takusimanngikkukku KNR-ip nittartagaani knr.gl-imi isiginnaarsinnaavat. Inatsisissatut siunnersuut Make Greenland Great Again Act USA-p nunatsinnik akiuussaasunngornissaanut Donald Trumpip Danmarkimut isumaqatiginninniarnissaanut aqqutaasinnaasoq republikanerit inatsisissatut siunnersuutiginiarlugu piareersaraat USA-mi nutaarsiassaqartitsiviit marluk allaaserisaqarput. You're talking about Panama and Greenland. No. USA-mi præsidentitut ivertinneqalersup Donald Trumpip tunilioqutarisai republikanerit Repræsentanternes Husimi inatsisissatut siunnersuummik saqqummiussinissamik suliaqartut nutaarsiassaqartitsiviit marluk Fox News aamma Axios allaaserisaqarput. Inatsisissatut siunnersuummi Donald Trumpip USA-p Kalaallit Nunaanik akisussaasunngornissaanut Danmarkimut isumaqatiginninniarsinnaanissaa aqqutissiuunniarneqartoq nutaarsiassaqartitsiviit taakkua marluk allapput. Nutaarsiassaq Fox Newsip siulliulluni saqqummiuppaa inatsisissatummi siunnersuut Make Greenland Great Again Actimik taaguutilik nutaarsiassaqartitsiviup pissarsiarisimavaa. Inatsisissatut siunnersuut akuerineqassaguni USA-mi Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit akuerineqarnissaa pingaaruteqartoq Fox News allaaserisaqarpoq. We need them for economic security. Trumpimmi Kalaallit Nunaat pisiariniaruniuk inatsimmik toqqammaveqartariaqartoq nutaarsiassaqartitsivik aamma allappoq. Inatsisissatut siunnersuut Make Greenland Great Again Act inatsisissatut siunnersuutit allat akornanniippoq. Panamami ikerasaliaq pillugu inatsisissatut siunnersuut aamma piareersarneqarsimavoq. Taamatullu aamma Mexicop kangerliumanersuata taaguutaa Mexican Gulf American Gulfimut allanngortinnissaa pillugu siunnersuut aamma piareersarneqarsimalluni. Nunarput pillugu inatsisissatut siunnersuut qaqugu taasissutigineqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Akuersissutigineqassappalli USA-mi Demokraatit akuerseqataasariaqassagunartut nutaarsiassaqartitsivik alla Axios allappoq. USA-mi præsidentinngortussaq sammiinnarallassavarput. Aqqaluk Lynge ukiorpassuarni Issittormiut akornanni suliarpassuaqarpoq. Trumpillu nunatsinnut soquutiginninnera ICC-p siulittaasorisimasaata sissuertariaqartutut oqaatigaa. Alaskap Kalaallit Nunaatalu assigiinngissutaasa annerpaartaraat uagut nunarput nammineq oqartussaaffigigatsigu. Alaskami naggueqatitta nunartik oqartussaaffiginngilaat annaasimallugu. Donald Trump Juniorip Nuummut marlunngormat tikeraallatsiarnera Aqqaluk Lyngep ima maluginiarpaa. Nunatta massakkut inissisimanera ullut sisamat matuma siorna pisimasut aallaavigalugit allanngorujussuarpoq. Trump Juniorip tikeraarnerata nunarsuarmioqatitsinnit malinnaavigineqarluarnera nunatsinnut iluaqutitaqassanerpa? Ajoqutai ajornarujorujussuupput, takujumaarpugut ulluni aggersuni aammalu ima præsidentinngorpoq pisut qanorikkumaarnersut. Ila nalinginnaq diplomati atorlugu suliaqartuunngillat taakkua. Kisiannili ima Facebookikkut allatigullu ila nuannarineqarneq atorlugu ingerlatsisuugamik. Then I would tariff Denmark at a very high level. Isumaqarpunga pissutsit ima allanngortigisut siornatigut naleqqiullugu. Sissuinngikkutta uagut oqartussaassavarput sapagissinnaavarput imaaliallaannaq. Kalaallit Nunaat Danmarkilu ataqatigiillutik uminnga suliassamik suliaqassapput. Ukiorpassuarni ICC-mi siulittaasuusimasup Issittormioqatitsinnut sanilliulluta oqartussaassuseqarnerunerput aamma erseqqissaatigaa. Nunatsinni aaqqissuussinerput allat Issittormiut nalinga imaat aaqqissuussaannut naleqqiullugu pitsaanerpaavoq. Nunatsinni inuiattut immikkooruteqartutut akuersaasimavugut aamma nammineq oqartussaaffigaagut pisuussutigut, aalisakkat, piniakkat, aamma aattassat ila. Kiisalu aamma nammineq danskit peqatigalugit siunissarput aamma aalajangersinnaallugu qanoq ittuussanersoq. Nunarput USA-mut ilanngutissagaluarpat namminersornerulernitsinniit angusimasat annaasinnaagigut ilanngullugu oqaatigaa. Kiffaanngissuserput taamaallaat pigaarput naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Taanna eqqarsaatigisassaavoq. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani taanna pilluta, pilluta, pilluta angusimasarput. Ullumikkullu kiffaanngissuserput imaaliallaannaq allanngorsinnaavoq soorlu Trumpi siuarsaareerpoq. Ullunilu makkunani pisut ima nalilerpai. Sikumi, sikorlaami Saattumi toortarluanngikkaanni aqqutissaq ajorsinnaavoq. Massakkullu sikorlaamiippugut politikki eqqarsaatigalugu. Suna tamarmi imaattorsinnaavoq. Donald Trumpip ataasinngorpat januaarip 20-ani USA-mi præsidentitut ivertinneqassaaq. Præsidentinngortussap nunatsinnut inuulluaqqusinermini qaqugu tikeraarniarnerluni allagaqanngilaq. Nunarput USA-mut atalissappat pissutsit sungiusimasagut allanngorluinnarsinnaapput. Ajortuinnartai isiginiassagaanni siulliit ilaattut pisussat tassaapput pisortaniit tapiissutit atorunnaarsinneqarnissaat. Taama Ilisimatusarfimmi lektori Stephen Andfjord oqarpoq. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu eqqartuleqqimmagu qisuariaatit assigiinngillat. Kalaallit Nunaat USA-mut atalissappat kalaallit Amerikkarmiusut innuttaassuseqalersinnaapput. Tamanna nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq Ilisimatusarfimmi lektori Stephen Arnfjord aperaarput. Ilisimatusarfimmi lektorip nassuiaatigaa USA-mi ilinniagaqarniaraanni nammineq akilerneqartartoq. Napparsimaleraannilu ajoquseraanniluunniit taava peqqinnissaqarfimmit imaluunniit nakorsamit ikiorneqarneq nammineq akilerneqartartut. Aningaasaateqarluaraanni atugarissaaraannilu ajornartorsiutaanavianngilaq. Kisianni inuit ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut ajornartorsiornerulersinnaasut lektorip ilanngullugu oqaatigaa. Hvis man skulle være lidt sortseende, så kunne man sige, at noget af det første, der ville ske, det var, at alle de offentlige ydelser, de ville blive aflyst. Og det vil sige, at ajortuinnartai isiginiassagaanni siulliit ilaatut pisussat tassaapput pisortaniit tapiissutit atorunnaartinneqarnissaat. Imaappoq ilinniagaqarniarnikkut atugarisat meeqqat atuarfiat naammassereerlugu ilinniaqqinniaraanni ilinniarfissat taakku namminersortunngorsarneqassapput. Ilinniagaqarniaraannilu ilinniagaq nammineq akilerneqartalissaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep danskillu ministeriunerata Mette Frederiksenip nunarput tuniniagaaginnerareerpaat. Nuummi Brugsenip silataani maakanik teqqialinnik aningaasanillu 100 dollarikkaannik allaat meeqqanut marlunngormat agguaasoqarpoq. Uupakaatitsiniarnertut dollarinik tuniniarneqaraluartumit nalilerneqarpoq. Killissamillu qaangiinnerusoq aamma angajoqqaavisup oqaatigaa. Una aningaasaq 100 dollari inuit attaveqaqatigiittarfiini oqallisaataangaatsiarpoq. Takorluunngisatsinnik pisoqarsimavoq ernerput aqqanillit ukiulik atuaqatitillu soraramik, tassa illoqarfiit qeqqatinngorlutik angerlarlutik taakkua naapissimavaat Brugsenip saavani. Taava 100 dollarsimik tunitissimapput. YouTuberit Niels Boysemeersut Nuummi Brugsenip silataani maakanik teqqialinnik aningaasanillu ippassaq agguaapput. Arnarulunnguaq Fleischer Nordstrømip ernera angerlarami misigisaminik oqaluttuarpoq. Amerikkarmiunngornik qanoq isumaqassanersut. Ja. Taava ilai aamma oqarfigineqarsimapput, Amerikka pinnertutit, Amerikkarmiut isikkoqarputit. Meeqqat atuartut. Taamani oqalunneqarlutik. 700 kronerujussuaq ilaa. Arnarulunnguakkut ernerat aningaasamik 100 dollarimik tunisikkami ilisimasimanngilaa namminermut qanoq kinguneqarumaassanersoq. Tamannalu killissamik qaangiinerusoq arnaata oqaatigaa. Tupattorujussuuvugut killissagut qaangerneqartorujussuugamik imaattoq. Uagut akuerinngisatsinnik ila ernerput oorimik tunineqarluni inummik nalusamininngaanniit. 100 dollar ila annertoorujussuupput. Taava 100 dollarimik tunillugu filmiliaralugu uagut akuerinngisatsinnik. Killissatsinnik qaangisorujussuuvoq. Assiliiniaannarlutimmiut pisut ilaa. Taava oorikasinnik aamma tunileramik soorunami ingerlaannaq uanga pisiarineqarsinnaanngilanga. Ila, taamaattumik sissorlugit pivakka. Oorinik tuneriarlunga nasamik tunivaannga. Ila uupakaatinniarsaralunga Trumpimut illersuisutut isikkoqartinniarsaralunga. Hans Møllerip 200 dollarit sissorpai takusaminillu ima oqaluttuarpoq. Nasalersorlugit, oorinik tuniorarlugit, soorlu pisiassatut pilerpaatigut, tassa nalunngilarput Trump pisiariniarluta pereernikuummat, massakkut Amerikkarmiut tikittaqattaalerput oorinik tuniorarluta. Sooruna oorinik tunioraasut, uagut Amerikkaliarnavianngilagut oorinik tuniartorluta. Inersimasut taamaaliortuuppata ila allaassagaluarpoq. Angajoqqaajusumullu uteqqeriarutta taanna ima kaammattuuteqarpoq. Neriuinnarpunga taamani pisoqarnera massakkut eqqumaffigineqassasoq. Angajoqqaaninngaanniit, atuarfinninngaanniit, oqartussanillu. Ila naluarput qanoq kinguneqarsinnaanersoq. Nuummi aningaaseriviup immikkoortuanut inuppassuit aningaasanik dollarinik danskit koruuninngortitsiartortut Grønlandsbankimi tusagassiornermut immikkoortaqarfiata KNR-imut oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaanerusimasoq Lars Møller Sørensen aamma Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Lars Emil Johansen ataatsimoorlutik peqquserlussimasutut Eqqartuesoqarfik Sermersuumit pisuutinneqarput. Qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarlutik. Lars Møller Sørensen aamma Lars Emil Johansen qaammatini arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarput, Kommuneqarfik Sermersuumullu taarsiisussanngortinneqarlutik. Ataatsimoorlutik Lars Emil Johansenimut sulianut suliarisimanngisaanut ukiut marluk ingerlaneranni 730.000 koruuninik tunniussaqarsimasutut unnerluutigineqarput. Suliaq Lars Emil Johansenip Kommuneqarfik Sermersuumi 2019-imi novembarimi qaammammut 25.000 koruuninik akissarsialerlugu atorfinitsinneqarneranut tunngavoq. Akissarsiallit taakku 2020-mi septembarip aallaqqaataani tapit pissutigalugit 40.000 koruuninut qaffanneqarput. Lars Emil Johansen taamaalilluni Lars Møller Sørensenimit ikiorneqarluni siunnersortitut tunngavissaqanngitsumik 730.000 koruuninik akilerneqarpoq. Lars Emil Johansen aamma Lars Møller Sørensen peqatigiillutik peqquserluuteqarsimasut eqqartuussivik naliliivoq. Kommuneqarfik Sermersuumullu aningaasanik taarsiisussanngortinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaanerusimasoq Lars Møller Sørensen oqartussaaffimmik atornerluisimasutut aamma pisuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Eqqartuunneqartut pinerluuteqaqqissagunik ukioq ataaseq pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasut aningaasallu utertissagaat unnerluussisussaatitaasut piumasarigaluarpaat. Pinerluuteqaqqinngikkaluarlutilli pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasut aalajangerneqarpoq. Ja, jeg tænker, at retten har foretaget en anden vurdering af Eqqartuussivik unnerluussisussaatitaasup naliliineranit allaanerusumik naliliivoq. Pinerluutip sakkortuneranik eqqartuussiviup naliliinera soorunami isumaqatigaara. Kisianni pineqartut inuttut atugaat eqqarsaatigalugit pinerluuteqaqqissagaluarunik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaat siunniunneqaraluarpoq. Eqqartuussivilli allatut naliliivoq. Lars Emil Johansenip aamma Lars Møller Sørensenip eqqartuussivimmut pinngitsuutinneqarnissaq piumasaralugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqatassanngortippaat. KNR-ip suliami illuatungeriit oqaaseqartinniarsaraat. Angutilli marluk illersuisui oqaaseqarumanngillat. Kommunalbestyrelsimut nunaqarfinni aqutsisunut ilagiillu sinniisaanut aprilip aallaqqaataani qinersissaagut. Kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik Kommune Kujallermi qinersinissaq partiit piareersarfigilereerpaat qinersinissarlu pissanganarnerarpaat. Malinnaaffigivakkit tamarmik. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qinigaaffik kingulleq takkutulerpoq. Pisoqarfiusimaqimmat kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik nutaanik qinersisoqartussanngornera partiit takunnerminni pissangassutigilereerpaat. Tassa qinersinerit tamarmik taakkua pissanganartuaannarput. Taava tungaanut piareersaateqarneri ingerlarujoorput. Taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq pissanganartuaannarpoq. Qinersinissaq pingaarutilissuaq maannakkut takkutulerpoq. Pissanganartorujussuuvoq qineqqusaarnermut qanoq inerneqarumaanersoq. Sualuppoq Demokraatit Kommune Kujallermi qinigassanngortitaqaramik. Tassa soorunalimi pissanganartuaannarpoq qinersinissaq sunaluunniit, taamaakkami aamma pissangatigivarput qinersinerup inernissaa taamanikkussamut. Tassunga tunngatillugu piareersaatit assigiinngitsut aallartereernikuupput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat 15-iupput, Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik, Siumut sisamanik, Demokraatillu pingasunik maanna ilaasortaatitaqarput. Qinersinissamut qaammatit pingasuujunnaarmata apersukkagut qineqqusaarnissamut piareeqanerarput. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit ukiamullu piareersaateqarujoornikuuvugut tungaanut qinersisartunut ataatsimoortitsillattaarneq pitillugit immikkoortortaqarfimminngaanniit. Taava tullinnguupput maannakkut qineqqusaartissanik katersuinissaq. Tassa taanna suliassat tullertut isigivarput. Soorunami ulapaartorujussuuvoq Demokraatini suliassat assigiinngitsut piareersarlugit aallartittareernikuuvugut, siornali marsimi nuna tamakkerlugu katerinnikuuvugut Nuummi. Taavalu malitsinganik Kommune Kujallermi aamma Demokraatit katerinnikuulluta piffinnik assigiinngitsut taartininngaanniit. Kommune Kujallermi Demokraatit Inuit Ataqatigiillu qanoq amerlatigisunik qineqqusaartitaqassanerlutik maanna kisitsilalersinnaanngilaat. Siumullu tunuliaqutaralugu qineqqusaarusuttut maanna nalunaallattaalereersimapput. Uagut massakkumuugallartut qulit missaanniipput. Sassallutik nalunaarnikkut. Kisianni suli allattornikuunngillat. Kisianni tassa qulit missaanniittut nalunngilakka. Ukua kommunimut sassarusullutik ilimasaarinikkut. Kommune Kujallermi qinersiviup kingulliup naajartornera pisoqarfiusimaqaaq. Ingammik kommuni akileraarutitsinut aanut qaammatini pingasuni akiliissimanngitsoq inunnik isumaginninnermilu aningaasartuutissatut missingersuutit sipporneqarujussuarmata maanna sipaarniartoqangaatsiarpoq. Suut qineqqusaaqutaasanersut ilimagineraat apeqqutigaarput. Demokraatit aamma inuussutissarsiornermut tunngasut, aningaasarsiorsinnaanermut tunngasut, taakkuannam ilisarnaatigisorujussuumassuk oqassaguma ataatsimik taannaasoq. Soorlu pingaarnertut eqqartorpagut inunnik isumaginninnermut tunngasut, meeqqat atuarfinnut tunngasut, taavalu taakku malitsigisaat allarpassuit aamma eqqartorpagut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qularinngilarput tassa suli aningaasaqarnikkut suli ukiuni tulliuttuni sisamani aningaasaqarneq sammeqqissagipput aamma kingullermik qineqqusaarutiginikuusarput tassa una Kommune Kujalliup iluamik torersaassinersuaq ingerlanneqassasoq. Aamma uani qinigaaffimmi ingerlatarput suli ingerlateqqissallugu. Isumaqaratta ukiuni sisamaannerni taakkua politikkikkut torersaassineq kommunimi piffissaq annikippallaartoq. Kommune Kujallermi Atassut kommunalbestyrelsimut aamma qineqqusaartitsissamaarput, kiisalu Partii Nutaaq Qulleq kommunalbestyrelsimut Inatsisartunullu qineqqusaartitsiniarluni pilersaartoq atsiornernillu katerseqataasoq Nuka John Olsen ilisimatitsivoq. Kalaallit qimmia qimuttoq annerpaamik angusallit, tassa rekordiliisut allattorsimaffiannut Guinness World Recordsimut 2026-mi ilanngunneqartussanngorpoq. 2026-mi saqqummersinneqartussami nunarsuarmi qimmeqatigiinni utoqqaanersat ilaattut toqqarneqarluni. Guinness World Records ilaasa eqqaamassagunarsivaat qupperarlugit. Nunarsuaq tamakkerlugu rekordiliinikut atuakkami allattorsimaffiat. Kalaallit qimmiat qimuttoq 2026-mi taakkununnga ilannguttussanngorpoq. Tassa nunatsinni qimmit taanna inuinnaat taasarpaat qimmeq, qimussertartut taasarpaat qimmit. Kisianni aamma ilaannikkut aamma taasarparput kalaallit qimmia, imaluunniit inuup qimmia. Qimmeq projektimik taallugu kalaallit qimmii pillugit suleqatigiillutik paasisassarsiorsimapput ilisimatusartut, ilinniartut, uumasut nakorsaat, qimussertartut, ilinniartitsisut kiisalu assiliisartut filmiliortartullu. Paasisat aallaavigalugit Mikkel Sinding uumassusileerituuvoq aviisimi Sciencemi ilannguttumik allaaserisaqarpoq. Tassanngaanniillu Guinness World Recordsimiit saaffiginnittoqarpoq. Taanna saqqummereermat saaffiginnissimagamik Qimmeq projektimut taavalu tassami soqutigigalugu taakkua Guinness Rekordbogiminngaanniit tassa ilanngussallugu kalaallit qimmiat. Qimmit qimuttut qulit misissorneqarnerisa paasinarsisissimavaat kalaallit qimmii Sibiriap eqqaaniit aallaaveqartut. Itsarnisarsiuut ilisimatusarnerat naapertorlugu ukiut 9500 matuma siorna qimmit taama ittut siulliit piusimallutik. Taava taakkua arkæologit misissuinermi paasivaat una qimmeq qeriuaannartumiittoq. Taamaattumik allanngortorujussuusimanngitsoq. Manumina Lund Jensenilu Qimmeq projektimut suleqataareerluni isumaqarpoq kalaallit qimmiisa rekordiliisut allattorsimaffiannut ilanngunneqarneri tulluusimaarutissaasoq. Assorsuaq nuannersorujussuuvoq, tulluusimaarutigissavarput tamatta nunatsinni. Taamatut ilanngunneqarsimammat. Qimmit qimuttut Guinness World Records 2026-mi ilanngunneqartussanngorneri oqaluttuarisaanitsinnut iluaqutaasinnaasoq aammalu takornarialerinermut soqutiginarsaaqataasinnaasoq Manumina Lund Jensen naliliivoq. Qimussernermut soqutiginnittut, qimmitsinnullu aamma oqaluttuarisaanermut soqutiginnittut iluaqutaalluarsinnaavoq. Taavalu aamma nunatsinni inuit tassa qimmitsinnut soqutiginnittut taavalu aamma ilisimatusarnermut aamma iluaqutaalluarsaaq. Qimmit qimuttut Guinness World Recordsimut ilannguttussat atorlugit ukioq manna Avannaata Qimussersuaqarnissaa qimusseq Sisimiut aaqqissuisoralugu Sisimiuni pissaaq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiarisimasatta ilai. Qujavugut isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.